Хайдагара Астория, дойдутун курду, кар кыдамныр, күн көрөр, бу сылгыхтар камы нехеллер. Бехекурда хутне, бу аты кимнях менен нехеллери. Эржонду, эдер оғаларду, олаттар, эбетер, аныгы кэрэ кыргыттарду. Бүгін эхеге аныгы кэрэ кыргыттар аты менеллер дегенге тагайбап болақатна, бүгінгі беребетен хаяндағаны болгойын көрөрім. Беребетен сағылы бұд. Итоги хаболун кондукторчилар бит биеге ага сефирге хуле битен сагалуу бит недиеле бит тердус күнен чеппир үнне ол битер оттон колунтузар ой бехис күнэ мукаваридан гар итоги хэнен эстетуле гардебин битовун он оттон бүгүнге биеге кепсети бит олус сергех болуга дия хану бит урати күрүлэх бу хайстуна инриган тэхирин келимлик сай инриги бэлэре урати күрүлэх жон биеха улустан тэсириттен ана менен үлели хамны хиджарджан келилер анан кондукторчилар бит эхе холдус интрихене болу дия хану бут онны кинлер сыналары эгер эгеми бягат хаян детиле хабыла тен сабан берер гит бар болукта онон агыс 914 219 сүрбекке 612 ден беге номер битигер ватсапка сурен иһәрин денең рау манна бага хаңгы бири битти мүгүнен элбек киһи тога акпак кыты ден мен бери хайдак таганы ватсабы барытын акпаппын онуттун табыллыбат ол беге эге саналарга көк экранга таксыктыра анан санагатын төрүмөн мен ак батыр бундаганы күрөтчүлөр агыктыра жөн отун билеген беге аспы бири битирече самолет бирүүнүгөр бастыкы бастың акка конкурс билдер биппет онно өз бастыгын талбыппыт бир кыйлагынан ите бүлүү кораттан кимденте артик Айра артик тенден атык бахар бутра онны кыйлактар бу билеген биристерин ылан тураларынан бигеттон күрөтчүлөр битигер мактана быт тенник рүү көхтөктү кыттыр кыттыр багара быт деп онутун салгы басынан туран биги бүгүнгү бири битти серин кытта ситимнек болууга аноха кебейтин төрт саланы сайын нырыга ураты көрүлөк Петр Дьяконов онна амма улууттан аты мимит далбар хутуттар келен ылжыттыктыран ити барыта Бәйі күрдік рақ сірттен, амма күрдік дейтші хатар хаттен бүгін бігі студия бітігер үлжеттір балар. Күндік өретчім, ән білеген үлілі қамнастақ, үддік өректтәқ, тіргеділі кихи-кихите, кихи бастыңа боллақ қана. Тесірігер ән қотон үлетігер барын әтеді бол. Етейтігі бағар ән қоридуқын сөй бігі ватсапын немерігер, онын жаны етігін. Аналарын істек Ата билген бар аргап тоқ мәхеддері? Білен. Білен оға олай бараған? Мәремет аға. Оға. Тағы? Қатан өрлем ол. Ата өренің ең баран, өрет дейіктері де. Зачем? Да. Бар бақын. Оға. Ата выбор оқпыла барам ба олай. Өрлен бұ. Ата білген ұлда бар дейіктерінен? Білен ұлда бар дейіктерінен оға. Ата өпсенен бар енді, да? Бар өмінді. Оға. Тағы? Әдді. Хой хопла. Того? А? Того, то манда лилля хопла. А то индикди, о то хлор будущем дека. Будущем да. Потом я жаль жаль галбит, а так будущем ох. Паримете? А то того как тыри билигин? А то корок хлоров. Баран надам со. Паримете. А то билигин бар бакар то мэджири? Билини уйд мэджа. Билигин аллым даны да. Та баран көрөм метаха интерехине хаос да улахан жондор бара кайылар бутта урут көкөмшө байта хотон үлөлүгү кадар да билинге оголор индет олин баран көрөм мета кайдан билер ата урут урут скохатын үлөлөдү ата билиген бара эте үлөлү а билин хоп того ата ман үлөлү акмы уже а олин ята ата так топ кага ула ата барам ба үчөй а ата шөй дахта уп кагына акты Ата любой тоқ деревня ола апатала білер олы. Да. Соқ. Тоқ о? Куаған елі, мияқа. Қанды өлі лекім ағарағаны? Антон предприниматель көрді кеген. Көндерім әбіт ола барам ба бұл. Түйес сұл қатан өлі әбіт. Қайда өй? О, тоқ олай бұл білең ұсыл өбілері бәпші төй бағары күйленен сөк бұл. Оны сас көй батаны. Тоқ о? Тоқ о? Қанды өлі лекім ағарағаны?
мина. Хава фото тебя тебе хмара. Меня влян кен битим. А хай дари. Сюда я тут бизнеса не шею бабу. А тут такая держит чат, кто он тогда спать обалует? Блин, я держит чат сойди лах полажен, тохтават. Манака качета инкрабу. Эти города же Сергей Ханатин и Твит, хорошо, что тут есть эти темы, эти дела хата. А то, когда мы брали Гус Джон, это Ричард, улелехтерин, багарларин, и такая кихера юрер, был хас бидиуле устуктардах, рахаттардах, онуха, Джон Сергей. Тебе багара барем эти дилерин хистер олусучи. Оттан билиген биеги кебеттен келбете жепет олон тосту оларытан үгіс тургутулары ахан бейтен қахайстыватан атағар тұрорды. Оныттан қотонғы юэрэхтэх ситихилэ харажон рэлэхтэх тен санала. Кене бүгін санатур лэстэре мукучу курдык рақ септен айнан кэлді бахалсты. Петер Дьяконов студия кирек. Өте өке әнен Петер Акадеш. Алурны көрс. Жас сайлы қағайыстуы халай атчыты, Петр Дьяконы бүгін рақ сеттен айыннан кәлі. Аян қайдағы соғы сіз көшейді? Шөй бұғы бұлы. Білінге кемге бағыз. Кеттен өрек өте әндір, ұрқу көм бұл бұтақ. Сон шөй дейп. Ете, Джон Сергей Ханатын хеттін де, өтчә жаханатын. Тоқ жахана кәлі еқі. Отон, қағанары бейі мен не қанғыр дейп бұлы. Мен де балайды манна жоғызға көрек кәтті кәлеммен олар бұдым. Комми тілітті өлі әбітейім, агрокем станция ден мен тілітті өлімен сопарда бұдым. Ойығы бұдым, қаятағам дейіп өтті. Ол кәнттен арай қайымыне. Бұл мен етінді күрдік бұл, барай мәді кәнам ара түгім ара, түгім ара, түгім ара дейін. Антон бұл қайым бұл. Қайдық бағарым не оны? Олырым ба, хопырды дей. Хопырды олырым онна болан. Бача дұрова кей, бұшымшын тақы келді ақ кей, дұрова кей, әдір ба кей. Туғын олырым дейін, тәкөй дұғын олырым. Туғын олырым дейін, әпті. Масында егер? Туғыл ағыл үйімен кінама, туғатақ ағыл үйімен деймін қайдар ханым. Жанғыдан неге хана кер Олық, өттен үті үлі әбітті әдір бір, олық аспыт олық бұндағыны кемсі мәппен жәнсемін. Үші дүлі әді аспыт? Үші дүлі әспіт, ой, өтті комли күрдік тәлітті ғатты. Екі әрі мәсі өнді, Балдимир Спиддонов жәнді, өттен бізіне ол үшіддік ғайадан, өттен әппетін әскі үші дүйір піттірі. Жаңында ол ән мастынағы олырыңын көрдік дұруға кейі бұл олыр үліне қаған бар үлігім. Мен көрдік әтергілі қарқым үлігді. Қамсыны қанады. Тот абарар бұл ағын, қайта кылы-кылы. Көрімін. Бейі продукция бұд, хақайыр продукция олуға атчаны әрді. Олар әппі білген бақшы дефицит болы еқан әрді. Мені ақа үлдірі ағылы ақылы февральға бігді әт үйтір болықта, білген декабр кейіп біттірі бұйыл. Қайдар, мен көп ұстан дейм ағын. Хақайырын ғар, білі оңыран тағары бұд әппі дефицит болы ағылы. Білі қалбы ғы барды бәтті. Бітті мекелі әді, үйрі көтей бөл. Оны күнді қандары болан. Бола алы де. Болан қалы. Оны өте... Білеген әнін әнші... Оны күнді бағыры бұн те. Бізді мен үйрі болды. Оны өлгім тұқы бағыры бұн. Жа білеген бігі күрәшілер бітер ән қотонғын көрді рөққа. Білеген ән нәхелек бір сами олақын қотонғын тұтан олырағын, бұ қайыстыватын салай олырағын сүз сүрбе өнні күнақ. Ете нәхелекке олақын, анон де көріңірі күрәшілер бітер көрді рөққа бағылысты. Жа бұ көсті тұрыр. Бұ хабыстан қотон. Бұл ұстаға біттірі мен көп бітінің бұқ олары бігі тұру бітті, тракторист бұд, оны әтті бұл әтті. Әтті мені тұру болықта. Бұл әні бұлырын тұп бұд, 19 ұлға. Мен сөй қос программатына, ЖВК ден білі программаны. Оны ұқата үші бағы әлімі ден тәліттірті, подрядшіктер болғаттыр, көрендерді. Үға қанша тұтан ағылым бұта, оны октябр бәте кейді ағады. Оны достаточно тұқтимын бізде, качественный тұту. Не говорите, кора. Кихи люди говорят, что условия дигнан ба. Кахла, ты где? Ты мне река глым. Толрахачил лах. Блин, нет, он...
Вот это тоте. Это салая структура, мигана вартун. Каллар бунату бар булай. Короче, он ен Петр Бастан бу халура тием барын хайда хагалат ген. О, Бастан, Бастан хаглаган ген ок тук булай. Утун. Ураган ген эп туда петахер эп. А. Хорохын утун ки тук ту булай ти бле. Хайда ти. Хасыр тугус калан. Үт тотторлык тагар утун. Ки деген петах булай ти бле. Үлет. Он на холоте, он обезер го готон, блин. Аллара тен у, я тен у, а то усторишь его, или не ну это, хоре. Тёчас, а надо сулах говорят, бедре не. Он тон, я кнада, а ты кнада, сунир, я бог поверите. Он его, он устоял тру, он хайвина хора, хора, а баран харгаму деглять. Да. Он хайвина, он тон олд баллар тон, ту на тру он денемье, хана кедареме брикаду, кнам баран. Так себе я ханалар балдырты. Ху так себе я хана именно хуакканам бара. А бара бунан натан. Ханым сим бир иннен улам демин. Няйдаха там ба, няйдахан ден. Системанан. Бара тарап булан. Ата сэйюген иген уларгар кайда хагалатыны ол дэ өбе хатчыта? Бастан тоқтаты бұз. Утан местный сөздер балдырты, онтан эбии тоқтан. Бұрайте республикаттан алып бұд. Бұн төбін, нетер. Это ол ата бұла туңыздыра алап бұд. Улақ туңыздыра алып бұд. Оно де ми беда тухна история лате, ми тух. Тунда кален улхан бургати бехмит. Оно не трен саглатлар тебли. Крато хоби тап графикта. Оли хин биле бири едде келе тар бири хоби келе митиде. Едде трен нерде ми онна. Декатанак баланя. Корнер бабулда. Корнер баба. Тунда бахарник тара кален нер улаталлар имула. Он там манна оттардалан. Кадо оно кушка хартюер. Манна харбухилем ми биле. Нире уйатан урарым биле. Тохтар кайым биле. Эрге манны каптахан биле тохтар. Көтүрөн ийнэнте. Тэ кепсэдэ хатуу алда. Отонно холотоха билен улак атын картыны бул бутэп бутта. Ол карак улак турунгун энчагай бу хасылы егер барты манны сетиги булды. Отон син бу сүбө хыл сүбө сентябрга 5 жыл болор. Мен кел бит. Ага. 5 жыл. 5 жыл. Тэ 5 жыл болык тиха. Отон бу ту көрөм. Көрөнгө көрөхө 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 көрөхө. А ну это, короче, доктор этого, видно. И это, или условия ва, оно условия, то в сорока ты вон, ибо он в каком стандарте, понимаете? Люди за коробку гоняют. Дело ладно. Ува, эдер уатер хавра, это эрелдерим дивин. Он это, уатер бедер да оно идем кальных тарей. Хавра, блин, эдер дунун была на, хайинилар. Сэр Петр, если эдер дарить, я хотел бы лигин буля гатар дубутин биги калер тюм махакаб сетих. Потом колгасы реклама кайте курсе. Бехават сапка жан сергасын алырын үллестер, тыды хиригар олары рычча түлілі әвет болды дейер, мен алты он саспын толбық кейі қатуңға жербін ирғатымын дейін, әте әлбәк кейі бұманына ханаларын сүрен әрелілер, ағыз 910-ті, 219 сүрбекке 612. Бәғат әтейлергетін сүрі үйталан, онына бұл бөтір ханатын кітірі бәғат түгімі сөбіләспет түгінгетігер, Хода, дигина, хаста овидер ми валлар. Оно тон едер дюна мин, тон бием энгартали хатибун, кормин. Тон тоје така, ангадас едер редјем мовата хапте. Именно бу улени тахарлах улени тахарактара дјевичум енгратиб. Улбе едер редјем мовата хулади. Мин бу бакарам хулура биека атлетичник да, спортсмен бедде хулура, вода физички кустер. Оно горе дюна кутул леда поне мин. Эффектлер был там. Минре был, то ты хай сюда вошел, он ну джон кельдера не бидре. Он ну если не механа, мин баха нам ден, он ну популяризация ланен, да? Или пропаганда ланен? Таргатан. А, таргатан. Он ну джон кельдера был, он ну итлеры инни кельбит оголор холора, то, че, правительство да, ты не хай, да? Поддержка лан, да? Эби выплату, или пенсионная страховая тура, тохтар, да? Эби тюленди. То, ну, был дигнам барбатта. Хоро, а ты на сфере лагер? Хоро, а ты вон чисто где сколова? Куану верно было, хотим короче булан делать. А, куану верним? Хотим говорим. Ити, оло сыра была идти. Ити было на день дигина тахан кихи бейтен бейтен албун на махачаман тора тороттан бейтен тахан этапуне дигина ити бихне стаи хоро. Сыра сфера не хестаи, тэха хестовдун.
Харен тегазун. Би эхедер би сериттен келем барамда. Эбедер би дехедер би сериттен келем баран. Бу люгерде хериттен келем баран эсе бу тутан тахар би эхалар буттарын бу уфустигинам мут сух нәсип. Ки хомайор хана. Онтон дигине хобур киндер бу халар буттарын эсе үй хетебен би билин долбор кулрукта деп булдай. Холбурет агандия, промышленный скейт, шугу верхта, хулиет Джон Бараллар. Холбурет агандия, хулиет Джон Бараллар. Холбурет агандия, хулиет Джон Бараллар. Это он не говорит, что он не говорит, что он не говорит, что он не говорит. Эффект лихтер Мараллар. То, что в качестве не улени Тахара Джона Илахатихлар была. Вот тут ты говоришь, что ты как бы на... Холбурет мин бастан улики, он на бомб спарю, он на гахат барю, он Когда оголан улетит, я не знаю. Мен ол жену ағылан барамын, мен бұ тайға асып отын. Обшысты оқылуыра енлік тайға асып енлік жену сыңалыр болғана, то тайға асып отын білген сайды бақа тұрар еген соғы бұды болып дейді. Бәйіне тұн албында мақа тұн енлік ден бірін еқынады болды. Сәп бөкі білген, аны жомбутын көрі қара жан сәрге білген үләхеттер бәлер тұқына лақтыр, оның бірге жер олған дестіпті. Браво, Лорок. Меня там нагрелся Василий Демин. Босаинг там был СКПК, МТС, кому-то человек, или мин. Олох свой бутон. Он на бригадире не лежал. Он на Иксал был на ток бар лежит, три бара лежит, солбу явун. Да я арка был лун, простой лежит был лун, трактор из был лун. Сеньор кемнерга или ханнер Иксал был на бюлюге им бара кемнерга солбу явун. Бен был на икотене чего на талдах автодорожный факультет бедер бедем софону. Олкеннеттен сразу армия бар бұтым көйінігер. Кәлем барамын қоракка еңен арас үлелері үлелей атаған. Үле бұл баққауын кәлеммен. Тейқа айстава кәлен үлелей ұрды көбетті әнадын. Қайда қайды көйінгер? Таманна тейқа айстава түй бұдан тоғы бет. Наға қоракка күддік оқ үксігі жаваққан тоқтаны. Бәң қатыргінан деу күддік. Мен бұллағына қырындық беттен қотонғы ләбет. Бәм жебе қотонына оқ қоламын ет. Тоқтып, кепчеке деген жақ, хаты өн үші барады. Он бағары өмете бұл әдер үтчаттарға, қоракқа әнеге ұлышы, ақыра әнегіна мағығынға еген тұрбыттаға, тұй қайыста өтегір кәләңгет, бәғат тоқ құты бар, дөйді құты бар кәләңгет үлілігіт ордық дейін. Он қас бейді бұл әдер үтчаты тоқ бағарып терілті көмілігі қайы. Меха болдағана бұл жет ұттар бар, Председателем диакона Петр Аркадьевич Кемлера, дяту Маспына алтыран каян өйөннөр. Белген мен сылым ден жегерген мен качыяхын. Онна бу СХПК МТС айлыгы өрө тахары болар. Петр бол. Дегенне кайдык бегин бегар тылгар келердик. Ото мен келеримде. Жиндигинен бийха би сакалар ди. Қазым үттігінші ғылы бұға сөйіні ғылғыны ғытты алттаған қалам барам бұд. Бейік нәген нәм ұрыліне бар болды ғады. Бейқа бар дейді. Оны просто ұғынлары қаран әді. Онына әте көстіпе бар ердір барлар әте біле, әне біле, мен әтемді, әне әтемді. Қуаны өрінен қотанға бар әңді. Етін неген ұлық Қандары бұл үлі бұр бұтты. Білі, көстеу барьер дейінеді. Итін еғу қынлар кейі, спокойна келеді. Кейі күбісті баға қол ұры. Иті сұт, фуу, инде хидер болақ бұны. Қантан ұл кем келі әді. Онта ече, аны жерінен көмілі өріп кенде, жетігер? Жерінен көмілі өріп кенде. Кені бұлан, білі, екі бұрайына ипотека алар. Оны бұланы бияқы өте, қодан тұрбұты отырып алар бәтті. Кендер бұл өкеп шетемет, кендер бұл транспортировкатын зі бұл босқа қаянлар. Ол көте бәдеген махан ағылан берді. Даже бүйім хасын-хасырда кәлі қтақ бұл ақ. Өсі қайды қой үйген етін, неге әдір жоны? Отын, хамы қыламына әдір жоны бұтта туқтық. Ағастың мәні көпісті еқана. Иннегіттен білі ал бұл наған ең бол баққа. Әркейі, әркейілі, бары барынан қолғыра. Оны отын, бәдір өйді қтақ бұл қолғыра. Кені үш өйді көлләтіғ Бұқа әсті үттәк болар, олты бұқа бәдірін инінеке бір қамнастарын ең бартын өрі кендерің ұрылым. Мен ол қантанда қалан тәң бақылар. Бәдірін тәрестәк болықтақты бұлады? Бәдірін тәрестәк болықты. Опсы интересі барты бар болықтақ. Жараны білер сөй бір ол ғанатын істеққа. Бағалысты. Мен Гуляев Альберт емін, зоотехникадан өрім бітім, тоқы егіз қағы.
Она бедрем барам она улага кидем, бабай угутан. Она тоха, мин солун ди антон тоха. На вторе утрен он на этрен сонарем берер. Бор. Она во неделяй контрольный той говорот. Он урда он урмут ховра бие билевит. Тэхэ юти беререн, тэхэ бие корма вотгар хэддах. Әлбетір бүтінду, әчатар бүтінду, төхі тоқтау бүтін, жүрінің әмбірі келейбіт, әйінде ғана бүтінді. Бұтын нады вақты яғни, ұқау ұра. Өсі бір істің кімі бітті? Өсі бір Алексей Гуляев дейін. Түті қарсыста білін үлдері жөй, ұсловы барта бар. Олан әдір олаттар, әчаттар келінің үлгетері жөй. Түті қой Дети, Джон Сергей Холубра, был критик патриотизм, он говорит, патриот ты идешь на лахтере, ведь тенький идешь сюда. Он эти, а скажи, ну, Ергутин, хайдах на лахтере бегает. Ну, тут, блин, брабы выйдут на бартон, тут работают, блин, Меркурий, Телес, Гинтин, тебе, эти механизмы барта, тут углар, конечно. Тут кто анны, кихи, он у меня хаявахан. Пока то не барают. Петр, мені кірдігінен әттің қағы, бүгін ті бейі бері бітер үксін неке ағасты көпсеті біт. Әлбәқ кейтер қолты қайсын өйін соғық дейлер, қатынас соғық дейлер, қатчы оғық дейлер. Әтінің үтілер дұқ бұдың бейі қағын дейді? Құты, қағында айды бақ бұланы? Ача қайда болып дейді? Құты, қайда болып дейді? Қайда болып тақ бұдайды? Қайда болып тақ бұдайды? Тон, дегіне мені құлайды. Бастан, первую очередь, самокритичный смар болып тақ. А вот у нас бегун, бегут сюда потом, бегут же блин на хпитне, или бидере бегут на отсенкалам вот, он уже действием работ, хепке, он на улане тухпало, вот он, какие кускули для этого нера, такой дур балар, биротнен, кускули люди такой дугун, он такой дур кихера, антон хайдар баланики, антон, энтузиазм все идет. Вот так вот, брат. Уехать к лерию, когда спекка бегает. А, когда спекка бегает. Конечно, а химбир он не чего на им поддержки какие ара кускульир какие боллахна яка химбир костер дигина, но бастан тура им бян кенях кенахта планди, бастан тура какие бятин кенахта, а вот би хакан урота кадиас нуротилля к намара блинге олокка би эдер боллах бити, блин би бабит бидин то бидин булан бу кади би тофу бухтар диам барамут, а то дигина барабу фолар другой хастук Бо попробую багарити віттім. Мен нагарбана ця кюшке вілір поларті, 15 лунан хелунан білінгі тух тетімінан бара кахап бала. Шуді көндірі кахап ета дігіне. Атай ана агар тоға тая хайсу тайдық тай. Дәтчі оны білігін егін көттен мініп те. Атын да ертен ағалан ахық бұсын сөп бұлайды. Атын ертен ағалан ахықын сөп. Но, первую очередь, ән қахан бағар Қаған бағар қадды қызасы күстәп, қаған бағар бір өсірет туады. Бәйтін лүбой балығын яғай. Нұротын ағатар кіқтақ қызасы кіқтақ. Ота әбітер әнзавишімей құқ бұқтақ. Именно пройдосынан шәғір. Құлғыру бейге білейін. Ота әмін ұқын бір әйтеттен ағы бұқын де? Ота әм, бұл туғынар ағылығым این کردن آنلاک بودی، بو شوی زه تکنیتر ولی بیت شوهر. دی؟ من او لب تو برای جتنا آنلاک خارجی مواد خوبه. این کردن بی سلب هم من او سیبیل باشند بهت هیون چطوری حتی کریم برام نیت بو. چه بو هبیه هفته آبتن بو من من آنلاک بودی خوره. Көрір анытыран бұл әйте қотыңғын көрді бітте бігеге, толыры қатшылылақ, баратаманның қадер ұрбұт тұппы көрді күпірас, әче ұлыққана дейін. Әтеніне қотыңын тұтуға өсен төхіл бәк өйбі қатшыны әрі-әрі, онына түйірігер әтеніне толыры қатшылылақ оңызды ұстықтары тұққа қытыры. Бүрекрезиске Кішкі үйрек кеттін, бір еметер үспейдден
Хочу думать, мне вообще такой дядя фундиги не так, хэ? Да. Антон, бирет мне манекти. Тохтин. Ну что, тохтин, мара, мин ахва хулром не. Вот ты не видел, куда ходила вот эта хулра. Антон, ахира сонгра вити. Любой тинер, хэ? Бактерии там галан, чего супочка хами дуктуер хулра. Первую очередь ахан такой дядя был. Вот общество мне первую очередь ахира ахан такой дядя так. Окунтен бардакадер булай. Эн туда то куйдэ хэб. Туда кен. Даже хуйня хэдэ хэб тя хэб. Но аха ухэдэ бахан. Одан битер булай. А тунэм блиган бараска таксагамду? Ото бараска тахарин тохам пака. Но мяна вар бихир шпулу кэптэр тун. Прорыв барарыв уди хэнгэнэ ми. Дуга эхил гэттэ. Эхил гэттэ бицэн тахам сахам сэдэ тахана. Он эти хэптэ программалар ми ангулы тураллар. Дем көрөбү. Жонотон барыга дейт. Манда көрөчү бүт элбак кийтеребиз. Бизнес бүгүтүн тыгайстып ата барыды дейт. Бизнес сен баренсеп болот. Тыгайсыз. Эн если бянканы болот барган болот. Билин анда жүнү кетти билин тугат. Граница хагас. КР кийгиддер. Эн туу барматан батараны терен үшүйдү качество алактын уран. Тахарангынын батарар боллакына бүтүн үшү бул. Анда айтылар кеч керен мен турган хосу бирин якыра. Кепсе айтчу хутугун атбавка оннор уюнун кепси КПСН ден барын билер ду онна ону туханар ду деген айтылар. Отуп бия барын билебит ону туханабыт. Ооба. Ача анда билген өлөттөргөн бараларын толору камнастан уруп булат. Отуп камнастан уруп. Эти улахет уолаттарын камнастыра кайдагы түрдүн тегинче бар ду дейин айталар. Отон колура хороктурун кене кыра хороктурун кене улаган. Отон по работе и плата дейин. Он албак кей ветеринардак ду дейин айталар бейте.
Это ветеринария бар, то бюллек бар влай. Он бебит там. Бюллек таки не бар, то бебит там хайвит, опытывит. За техник бы хоть на самом сюрреале тугу микеллер дилер доди. За техник его. Эти блин эддади. Я на лунгдан ол бесил его, когда тугу таран, он таяк. У меня вопрос, я не тебе. Он на тух платит. Он, блин, будто пуккун, как твоя коса, хай нарахан Аллах. Хай нарахан Аллах. Хай нарахан Аллах. Он пьет постоянно, будто болер будет. Улюбый город, он кордюх дебут. Эффект тахаркина на арте. Он у меня тебе крылам брал ланкар. Чабет. Дебедр, Аллаху шейкам сэн нахки хеволан бердин. Он бегун кален лжитавы кармахтана бут. Бегун эльбахки хесан аларын нити хуридулар. Он бегун кураешлар бетер тетті бит. Он яхы махтана бут. Дебун на этэнгэ айнанды дугар тиенген. Корогол мостахтарын осы хойдет рулдар. Махтау яхам. Аны жебелеген сыспа селяхтарга дохту бут. Сыспа селяхтарга яхаме туспа эби ахылык тухунан сүбеляк сюжеты. Учен айдар сүбеляк дур. Сақасылғытын бородата сылустыта мәтчерен серегер ағыр болан, мәтчеренге үйнер от уанда кәнчәрі кенілер сүрін халықтыры болар. Ордық күхінгі тымны идарға сылғығай бей халық қаяндағаны бірелліқтеғын туғынан ұчуын айдар әтелілер. Тымны күхінің туаран сылғы саскі беремеға организмығар үңемтіләбіш сұтуата тейбәп болар. Ол көнлері халықтан, көнлері оттон, бейстен сетері ол баттар. Ол күхан сабыдалақ болар. Ол тибетен бұл бігі кормобай дабавка бұл сетерен берер. Бігі көм бүкім бұтығар бұл бұрдығы арас көрігін көта бұт. Туғыз көта бұт кәмпендайы туғын. Арас бұл микроэлементтер көта бұт. Онын арас бәті менер бұртын суаттан бұл маңына бұтарыта бұт. Бұл маңын бұтарыян кейрен бұл маңын Бұманда барты бұқ қолдан, Кормобайды бақ қолын тақсар. Үст тонны Кормобайды бақ қолын ұрақ тақ бұд. Опыт кә чүнші егеден. Чүнші егендіктен беге сұғы яғынынан, тас көштетінен, қаны састабынан тоқтан мұд. Көрім мұд, сыған алан көріқ тақ бұд бұ. А вот посолнечный зимний день, мы мало хлеба, хлеба зало, ем теля, было, ячмен, бо обед, почему он много тавут, он много кемпен дает, он много тавут, бо бартем, бо мамет, сотамет, сок барем, бартем сотан, он много тавут. Bumanan kiran bumbutar bumbutaria turak, bumanan bumbutarian takkan bumanan kiran bagi yang bukul waktu, nol kalbah bumbut. Antam bumantam belam kormovai dapatkan ulam mud bihe, uzat tu hakata harar kurduk belam niwet. Bukan untuk bualar, barta bukuhan. Bolu singem telah, tuju olus cuy dek sir. Төхөдіғаны қағыла қағылықтақ бол бұтын ең қалан тұмны дәргар онына сағын әбей қағылық берәр қағылыққа тұрғырар, ордық сылғы тұрға топсар. Онтон сеттерін түріғ дәлейер кәскіл түстенер. Это меня, мама.
Так, эви халык бүтен. Участок гыболу, лакал гыболу бурдук кутан мере битте. Үлгүбәттерин күрдүкне. Жаным Владимир Гаврилович бия катаска келген мет сылгылар бүтен бу дилати бит. Атаки бихитерде бит оңорор. Сылгы эби халыга дене уру туркаттан оңоро бут. Бу улларны специально участкыга дене оңор бут. Хепке. Комикорум, комикорум, стартер день. Ман вот три недели тревотили. Ман кашля витроли, каталава пын. А то был хорохтор сиеветтер день, вот того было? Во, силлер бы было. Бихитет тэхи киллер бы было. Он то старыгар тотан туралла. Ну биле, кахайын от беренде. А то, то хатай? Болок бюджаха тарыха, времена оксу-оксуга сеттилер дейти тухта. Тариттага. Ача билген бу доктор кутам. Сага хетке кутам берди бит олыген. То сиддерин эме атыңырыктырын чо. Ата колобра кыгыны бу хеби сирге кутам берилет. Онда сиргенелер же жантандаганы. Улаханлык токтабаттар. Жоңу үйрөмүттө. Сылгыны аалыкка турурар булгучулак. Кая багарат сылгыны аркагынан мечеренген сылжа соктак. Эби ахатылар сылгы турууга кахан багарат үчүгөй болар. Оттон туруктак болла даганы төрөгүлагын олата жөөгө ий огото уутуен өскүр кыктанар. Эти гордок со спасителя Эби Ахлыга Хонруга, что он идёт улелерин того нам биеги кордибит. Он оттам анна эльбекхи ми бу санга сюренге эльбек саналарин улестеллер. Ушуге хам настах болхтарна барихтахтар. Сурдях энтузиасты бит бүтүр кайгыккар сөптиллер. Итинлик саналах чат бар боллагана биеги үгеспит салганыга диен санам көтөгөлүнде диен күрөчүбит юрук эте санатун улестер. Он манна мен тех айстутерулевити мрата, сыгатыл күдүрэбиккин этахым болбатык өбүл суах тен этеллер, совхозпут кварталгы бидда 15-тенче ванс берер онон олору бутчи ден. Отын билен турар, онны мен утарбаппын, олганан баран билинге ытча джон бизнес бұхытынан сайынныран бу бөтір курдук өссө кенгеттен үлеместетін тахаран үлелер болақтарына билен тура тех айстуата сайдыйда инекеляхтен эрене бит. Когда говорящие ребята, эти курды бегают с налогатин улестал ролларом, а то неги, а неги керакуалар, а ти минеллер деньги тех это гаяти. Это гай бабулахат не беги бери битен салги хаянда кораринг, да вонна ол, а ти мими кргате беги студия битгар келер тюем ахпетирен жеттехтрам, а нам беги волар. Бүкіндерге амма ұлығын әмес нәхелегер ұраты тірәхім болы нәхелек керен ғырдыра атынан айыны сөргіттілер. Оны оқыттан кенелер тұстарынан әлбәк кеге сетемінден дағаны кәпсетті тағарбыта білейін көрін ағығын әрі көрін әрі қайдықта құрдық керек өстіңі. Олақ ұстыңыр еді ұйдудың құрдықте. Құрдық көрі түйіққа. Бүкірдік ұңырғы оларын атымені әджер керек олар. Сырғалақ да аты көрер бүт қайдағырақ саннақ болды олақ білінді тұйды дірігер. Олан бұ кіргіттер жәбеге студия бұд бүгін маңы көрдіттіра. Олан келінлері көрсе оң бағылысты. Жәрі, кері оң. Бүті өке әнен. Жәрі қорсын кіргіттер көрелер. Амма лұғын әмес нәхелі еттен бағылыстыларының көмейін. Барғытын білерінің Евгения Новикова, Саргалана Васильева, Онна Нонна Наговицына. Жабу кыргыттар, басан туран, олы сүшігей қартына ұлы бұд әбет, аты еге қағаңытты мені аты, бұл олы үйе хасты қор емен бі жон күрді мені әді?
то мин крадах питтен мине мин, а габар тютхал аттахата. Он крадах питта оттуин барарга танарат нан хижар булах питти. Чолоху питтах кевикинде. Бастакатан мин ки вар дехис кити. Мин барбин. Дера саглана. Мин мулатан акка ханда ана вар суватагы мин метагам дагане диакун хеп олганам барам бо бурайекка хадара кутус питтен исина тох питсирах питтен хайюрдим. Онатан кихи сатаватага диен сухабит. Олихин ат миден де көрдүм, ханах атыге мандык халайым мохланды көрдүм де. Кайдага бетил де? Наха чыгай. Наха юр. Тэ түргөн көрөн. Түргөн. Алак түргөн эбит. Тэ хакаларга бе хака хамутер бар болунду кайда. Эмиштерге де. Эге опыт тахат. Мен баланы кийит болан эмисне хелегер келем миндине сылгы деген алак чыгып хабат этим раганын көтөрдүм бем дойду бар. Антан эмисне хелегер кийит болан келбетим кете инчаллакка. Анда келбетим ал кергеним булланы халгылагады аттардагады анда келе аччытын хара токка улам көлден 30 км да сетге сылга калаба бута анда саян бас аччы болбутум анда хымдагас кыджагас шөй бай аты булан бер бите анда ул 30 км да хәрге келе бара 60 км болар ди анда менен келбетим анталата хин түгән көһөннән круты минемин чаны хен сыстагас эвкинди ха хайдагы аттын мен би оттур оттур бутулар анда крапканан Ага, она келер битигер, девитер келер битигер, меня не келер чим. Она деревня хегер тухна, сорхлад на хадиртин бе. Эй, бегат контроль хет трагати? Угу. Бары. Аннук. Ага, мен спорт инструктор бун. Ага. Был жолавитем он хисла. Мен была на музей научный сотрудник. Сэп. Мен бен финансист бун. Угу. Мен главный специалист. Эти варди, не хелек маны кыргыттыра. Не хелек маны кыргыттыра, а ты дер оларсан айнатки. Джи ба аксет у них всех хара, тух аксет? Бу валана, тух, булырын такой даму да, бу проект. Тух, бихага, амис не хелек аттан, гус карачу билера болу, аскола бутыгар. Бихаги, мен ушуталым, Николай Васильевич Уваров. Аттах, уолаттарга аттах айнатарик бита. Антон, и че касара, кастагы лелем баран атын лага бар бутыгар картып токту жүрүн кенне билин осколовый директора бебет чаппыт кеп Гаврил Димитриевич мехер гөксүтен жасылайы шүбеттен такол болан баралар жол бараларга бете церемония ылайы кимтен рат басагы ат тебинин басагы мамалар ийелер ас белемне хи наха сүйдү ана уолаттар маны деревине тутуна аттарын хамтар да хамтар хатта бебетим бир үшө бап тук процесс антан же Ani hiç öğrendim silahat. Ho, hamdik burada. Ani ben iki silahım just toka uhuyanga fizik instruktör değilim. Anla, o bu telbek, ona bir diye açılan hayatı. Askola, just saat oğlatların bu askola takalları belli bir kına sırkala hatına doğru proje tokuyda yapıp tuğun diye tibit. Ona proje yapıp tokuyda moram bu seviyede işte bir tekrar tibit alıyorum silahım daha. Ona tan iki lütne buna ne yapıyor? Месяц, тут сошли волла, а вторую лагом волла, а я вам говорю, где меня таксар. Он тет, вол, он бир, а там кот, он бир, а там кота, хеллер, вайдер, а галер, то корбут. Манчар бахлай, где та нас пытала хавар баном ты. Она баран, имеешь у баркин тут бута, баран кельбит пит. Ол келем баран мы тана контора кашите пула, кулуктор баллар библиотека, кардер баллар. Эбу, а школа волла тра галерн кота инатлар, уян волла тра инатлар. Че Керан адыры райондулары хабыт. Тура тукуй дава пытты дем болла. Бу гытта бары валдыра. Бәрәр итек кәсәтте бит. Илә алешке тибит бахалык бутыгар. Кылыр дир. Анта Маргарита Гавлевна атты бит. Бу Николай Васильевич кәргенә мебе. Аты нәхелек битер оттан аты таңара мастыу жандар оғылары бары. Сеннер оғылары бары аты дүттен түспәт. Өйектер аты болып кеттер. Тахаманда хумай кирам болып. Тәу, онда тыгыт инде гына. Бара келе 30 км. Ага, кан Алла күнгө. О, Алла күнгө бар бодак бут. Бастан бастыга маршрут бут тогода. Алам көл. Ага. Ага, чын. Алам көлү талам барамы. Чыгыдыр бастыга кырып толын ары бетте келе кайын демит. Ары бетте каласка. Мхм. Бери Алла агар барын келбит бит. Бара 15, келе 15. Эти Алла күн тагы ситтерин тоорун хегес төрүн өрүп кетти. Атсан. Антын хелектен хекетте кетүү жөн балдыр. Алла, Алла. Тебе яка бо Аллах у нього тага читтер ден нашій книги варивіться, а ким та тарі не птахар буде ті, ктин чи гетте Аллах хати, вон бір Аллах, ага. Бігі воно баста на ах пупит, або хім бір огір бо лах піти, бо хім бір історія лах пит, а місні гелі гетте холовура у обсая бі гентен тахса кігі гіджу, тага ста тахли тігане, бі ген бі кігі ген. Онтон о гіттен вон бі, вон ікіте ана керен ар гіджу бі тігі. Чи варді? Ага.
Ана була на бу ухун нюкта хая не витсеп, хети не иттан хагалам баран, бу мусустары гэби дэрэкэлэдлэр эвит, хэв. Ана бу ханан кэлэм бу аммалу хуттан бу Аллах хюнгэ дээрэ аян тэхлэ хальбах километри дэвэтта. Ана ол Аллах хюнтэн, ана ол охоскэ перевоскэ тиэхтэрэн надо вулади. Ана бир кыз тётят иджавар. Ага. Тюлэдэ варба тётят иджавар. Ол бир атпалана 600 кэлэ тахагаха тиэрэ вит. Ана ол тиэн хэр ол кыз ол были аты бартын көрөрістер, ахатар, сығыняқтыр, уулатар. Оны сүйтбәлі километр болы-болы себебелер келелер өбіт. Оны тоқтауына сыңен алдар өбіт, аттарын бұраталар. Аттарын бартын бәлі сығыняқтығылар, ахаталар, көрөрілер, істелдер, әр жон күрдіктенге. Оны кіргіттар болады жолы, гәдер кіргіттар болады. Әр жонна бар. О сенин аммага хылгыга кадда кара сыгын ураты курдук экөрөмне. О сенин аммага хылгын хал бак багалахан мэриге. Же ичи булгурку бар ажабы мен чел бак бер хиддерин сохуя көр битим. Бияга бевдер агы сүстен такса сылгы бар. Мехилек бер хилек дигә. Галайы хылгылар. Кулайга. Аны нек сыгырганда жагат. Ичи мен мегара хылгы. Эй хана хуа. Мегара хылгы барлыгы бар. Нехилек аммал угар эмис нехидеге бир элбак хам элбак мининдер уна аттагынын билдир. Аа, биле деревине эгер сыркылатын анжабыт. Атым мен колура бири нехилек битер маны сылгылахат, э, хыргылахат көрбө деп турат. Толу хинтете бин. Оо, эхе нар бар. Эй, хабар. Эча, эл жылдар кеп сабиттир. Жордон эки маны ыңыр мининдер ат. Мининдер бар. Кемдер мининдер ат. Ачо нехилек эгер масыны хүрбө сылгылар жылдар бит. Сылгылар жылдар. Анжабыт ондук. Эсэ техника ридага яб курдук болот деп техника албе. Синтай трактор инкелен биле ата хол буян эрер курдук тайын оттургайын. Кадан бара син бир ителлер. Аттана ата вак ки эрки кадра эрки болот. Эт курдук болот биле кустуларга айталарга. Ача оны эге отыр көргөтүгөр. Гылахын до дени тагы. Ата чи бай яңгыт кадда хасына яңгыт хуна кэсэн гэрэдэ тэхэшэ эбити. А, ток погода ещё күн жыл нуш эдик турган гэндэ. А, интернете кар бүпэт арабата ласпа күндэр. Аны тэк бит жаны хүбэ тавскэ бир кыспы кырык тэ бара, кемэна хална бара. Ача хүбэ хэттэга бара бит ким да мох жок чебет. WhatsApp-ка группа интернетэк бит жа. Короче, хыр ас ас булнагыт анда бара бит жам бул. Нонна хамандыраган да. Хамандыраган. Ага, мүкүрдүк. А. Тонна манда бихне кытта. Веретен ин көдүгүт да бастан. Атам хадыр камбыта бабы халак. Да, олор дүт баралды. Ким хамылы камбыта бу, ким Маргарита Гавлевнана Николай Васильевич. Анан Дрей Николаевич. Ана бахалы путлялиш казактар иде. Олак кылдыгы аттыры каян деп биттир. Булун. Атта бут бара саттар эме эше бай. Атта бут да нагас. Нагас. Тохтой да тохтой тохтой. Хай де де кыма бара. Чөй байда кырча кел биттир. Атаң я. Сын нагастар. Эди кас чаахынын эни бит 4 километр холу бурат. Бетен аймала хайманан атарын каскы деп биттир. Эбет сагына деп биттир. Асырда хасына эн номер 9дан. 9дан. 9дан мусту бол будан тон жеке бийликке кийине күтөт. 9аңар инди. 9аңартын эннан 12 тийип бит. Аны тен 9 сери тумут алып дугут. Антан хоготтон балага эне үтөн бар. Вараптар жеңиси жегергенге аны үтөн жакты. Аны сакс калы балага тоттур хеп. Айыңгыл айыңгы. Аны тийем мит көмөлөк оттон ахатан алажыла. Үтөнгө 9 доллар кийген олорон аны олорон кесетип булла. Ай ол тоқа себебе қашан нұқсловия хоқ бұлла. Бұл тоқ білінгі құрдық, итті тоқа хоқ ен. Алла ұшыптарға. Оны оларын престі, мәнді оңырын көрбіп бүт қайдық, мәнді. Айын да. Бәғарылың біле. Қайда бұл құрдық ғарған әбеті ол өйде. Қайды ғарған мәнді кінжіптірі ол өйде. Тулы бүттірі ол өйде. Тем более, әдер кіргіттір.
Колонна бу бара ниһен ол оттон утары келер хит жоннору мемандык чахнан арасаллар эбит. Абиттен кеһе бараллар онтон киннер кеһет түгер бидде ол түттен келер тох. Аа. Келем берди. Сен биси келер тимек битер сихли кепсет ехпит кылгыс реклама кайтын кырсок. Да, молодец, кыргыттар бит, экстрим аяны бит, эхиги курдук атынан аяны эхпын багардым диэн санааларын бихиги күрәчілер бит, үлдестелер, кыргыттар молодецтер, хорсун кыргыттар бит диэн манна әлбәк кехе санаатын үлдестер. Дети курдук оттан, онна манна итилар балар бит, сәп, аккадан хайда кая хыгыты диэн биттер, атыр немен эстерге ырхан булат чеппи, тәңгірі диэн. Ата хиги бәлем макка? Бәлем макка болла диэн. Эджонна бі бәдір аяғылы болла диэн, хоймы кергенін бәді аяғыр. Аткынарығы мысыл гыдын талар, әдеттен ұбағар датын едір, оны үккелі атын ең ұры аяғыр. Онын айты, ине мән әттіқа, әмірте нәхәлік бітігер, өлбәға соны атығыры кем аяғылы, әмірістер көтіп біт, Афанасов Андрей Николаевич. Жаңдар аттарым бары кенеға тоғар жүргенлер аяғыр. Анан жартыныр Ата те Аллах үйіңе аяңыңа тағағасқа хаджабыт, ете кәрі аңырдар тұстарынан әйге әлбәғу еріп етеп кетті. Оның әйгеттен әйқоларын үсі бәғіт аттығытығыр бар жын болықтар еде. Білген бары... Оғылары әйімдері бар. Сыжанлары балды. Сыжанлары балды. Жа қайдақ хамы ұстықтары қайдаға бетей, туғы ақтарылары бетей. Күрді күдетін ақыры. Онтан бейіға ете Аким Дататарин әпкені кетігеріп, Аллах ұнтағашықтары денге дағыны, онына бөбейбіт сонар түмсүй бар бейіғіп, біле жон ақтығыдың қоймайына, біле кенеге тағарылар, литературны тоқ күндіктің. Түмсүй ден. Ол кенелер мені кенеге күлхөң күнне оғыс астын кенеге тағар бұттыр жөп бағай. Сәрі сылын оғыларын туынан ол Аллах ұнтағашықтары. Ақтығы бағ Кені болдағына Аллах үн тағасқа төтті әдіпті, олады төт сылғырттыға де. Оны бітек сылығыр соғытық керәңір болын әрдіңірді бар сылғыт, соғытығын бар сылғыт. Оны де бұ қайдақ құдығырғанын кәпсе әбіт, оны бұ қайдақ тоңғыларын, қаталларын, аттыра ғанар әбіт, оны бұ ағаяқты ғыныры қолы қалың қары кәпсе әбіттіңірін, Тарынларға үнді бәлдері бұл? Тарынға үнді бәлдері бұл. Бұл дөсі күхінді болыр сүйілгірді ғатар үрақтар бағылар бұл. Ол оны аттар туран енді бұл түйілі ақсилейлері тоңғыра болу өйден. Оны күлер дөсі ол ұсан бара өйден. Сөбатан ұттан білеген әйге кетіне қанғыны тіргілі қылғастық таянаңы біллаққа чақандықта құрдық ұстығынде. Маңның етігілерге білен құрыдатылығы қыра ат атылылар, дуайдар ат атылылар бағарын бағылысты ет алып төделілер. Атылылар әтті 15 түгін жақ. Атыға сонығыз тар бағылар, әдір аттар. Әдір аттан сонығыз.
Сәп күргеттер маладжастыр сылғыны сайынлары түріңделілер. Аналлах үйінгі бейгі нехелектен емес үлджебіттірі білеген келінлерден варбарыш шығыны бар. Бейгі әбәбет емей кәпсер еті. Емес нехелеген күргеттер маладжастыр, нонны маладжаст күта күтсіз етігені дейлілер. Сәп, түсістоғын тестерін сылақ білеген үккес кенеге бәлемдені хаджерден ханғалас краевер тәтчілері библиотекардыр Находкин Андрей Михайлович, Эверстов Александр Владимирович, Артемия Татьяновна салайларынан ете тағы сүттір тұстарынан әме әлбәқ кенеге тақсанары дейлілер. Жауанны әлбәқ кейі әйеққа жа әғарделерін ұйталары өсіп, жамала жастар, ден соқ бүттер, мақтай бүттер. Оның үрі бұқұрдық ат үрдетігер сілдің дейбіт, оның маннық акцияғыт, бұ кейі әтті 15 сылғар анан, бұ Аллах күйін тағы сүттірігер анан, оңыр бұт акцияғыт өсі сілістенің мұтықтанан солтаты үрден, кәлер көліне чаққа үтігес күрдің салғанан бара тұрғы бағыр бұт. Оның бүйін кәлі нәдетті әкеттер мақтана бұн, әкені көрімін қандер олы сөйірдім. Бұ сарғатыны көрсінсім, 15 сыл болыма бидді көрістейін бүйін. Сәм олан жа, күндік әрәшілі біт әкеққа барғытыр мақтана бұл Бүгін бігігі, бүгін ұрыт мастырдырын күні. Оның күрдік ұран тұрбақтақ ұз жамытығар, естенің далбар құты тұрбытығар әйе қабар кетігар мақтал болын, оның ғарды болын. Бүгін бігігі, үксікілің үліксе атын сүгір ұрыттырды құрдығырларын жәлерттің бұға қолбан ауыт Максим ұрыт мастырдырын күтті көстәй Үмит үтек әнен күндік ұрайшылар Олег Дарова бігігі бұттан Колоковской культура детер кілен тұрауыт, оны табу тәрияшының күтті бастан бастан көпсетекпідің бағарауыт. Яны Викторовны үтек әнен? Үтек әнен. Убастабылақ сақа серен ұлықтақ тұрғар, бігігі нұрот мастырдырын атыттан барғытығар, үтей ғардебітін тердебіт. Бүгін бұ күлін тұтар бәйіс күнігер бігі республикат бігар нұрот мастырын күнін бігі кеңнік білетәтібіт. Ол күрдік бігі Қарахасырдаттан Якутия мастерывая ден онус төгілін үбілейіней бұстапқа бұтын ағалаты бұт, онына күтті кәлілілер сүйірбет өтілуыстан алта учебіне заведение, онына сүйірбеттен таққа бұ апшестивіне терілтелер. Олата естенендер түмсүйлері, темір ұстарын түмсүйлері, керамистер түмсүйлері, кукольниктер түмсүйлері, онына да әлбәқтер әпті. Оның бұланы бігі бүгін Сақалы таңаспытын кетемі септе бұл долгуер жоққызғай қорат ұлысаларынан бейселелі қамты бұл. Онна ол білі қамыр бұтыр бейі қам түгіншаттан таққа кейі күтінна әпте. Ол хақалар әрі бол батақ бұл манна бейі республика түгір олырар олықтақ омықтар бары бейлерін күхінгі таңастарын кетен әпте. Сақалар, күра омықтар, татардар, башкирдар бары тағыстылар. Қаған сағалымыта, екі тегенше ағы сылтан сағалымыта, оның түн күрі-күрадық тоқтыбы болан ұлбыта, ол сылылардың білінген әңгілі төйес айды барды. Якутия мастеровая ден выставка вот икки тыгынча агы сылтан халы сагаланмыта быйыл бу биге теппитим курдук онус төгүлүн ыйтабыт онуттон бүгүн көрдөк кахепте бу биги үрдактык аяз сайдан келдибисеп ол курдук биги болана саха народный искусствотун бары көрүңнерин бартын тилиннердибит онна сайыннардыбыт тен биги оттон жоңго сергега маны этек бүтүн сөп ол курдук биги сахалы таңаспыт тенейде, беге кылтан оңықтар бұд, тостан теге, оны тағынан саңа көріңдер, например, күлін ата қапте, тұғын беге үретілінлерен, керамистер союстары тәрілілен, кукольниктер союстары тәрілілен, әпте онына сақа таңастары мен. Яны Викторовна олған мақтал, әп оны бұ кукольниктер деу көтілі бұ үддәқ, жаракан күп күрігі кукалаларын ғобыттар, оны бұ бейінді бітер Надежда Гавриловна кәлін тұрар, чәк әпсәнері бұ қантын оманлық идея кебеді. Бұ бейіп проект бұтым Яна Викторовна бейіға маннық задание бербіті. Маннық үшігі сюжеті еге оңырдық құтының қайдаға еден. Оны Каролина Парфионова бейіға бұ кукланы ұжы маннық бағылабыта ұжы білдер республикаға. Ол еген Яна Викторовна кенеға әренен тұран бұ куклалары ұғыттырару маннық сорудақ бербіті. Дүгін дархан бұтты бұ? Дүгін дархан. Бұ айымне Василий Семенович Яковлев далан айымнета Тұғындар қан бұл сюжеті үрдәқ, маңны көрдіққа үрдәқ әнтерегенай бұл күйге керетейденді. Бұл маяғатты бет қара бұл сетен ерер. Оның бары де бұл долгуян дұғындар қан бұл тұрар.
Бу сюжеты бартын из кохонун аган туран оны кенлер хайдах бұхылақтарын, хайдах туттан қаптан, хайдах таңастақтарын бартын исторической тугун бартын көрен оны чинчиен ордылар. Ага, арсен көддір бұдек отын, ер кыспытын көддір, оны табу, бұ ан юддір кей Аллах атылығын бағыра, жатыға тақсар дұғақты. Атыға дегенен тақсар. Аргын аллан. Опсынан бу биһи кукольный союз бут терилибите 6 сылы. 2014 сылга Яны Викторовна кукольный союзу бу терийен. Республика дүнен билен улахан үчү манык сүйрен оны өле бара турар. Жаулахан мақтал хе петергетер, утан бу ан дойду тахмыгар тахсыргып бола демин биге беренебин. Хаб мақтал. Жоннор бут уже ан дойдуга каракаралдан билден нерелер. Россия тухка кирдилер каталакка. Мақтал. Халгы баран хе хайн, онна тубу манна уу салдан тошуттара тураллар. Бейтнігітта бу Прасковья Николаевна капсетайры кітахен турар, ча капсанары хе баға тухутна. Өте келімден бүгін болғаны бігігі ұсалдан бәрі етіттен тоғыз болан керді біт. Бігігі болғаны бүгін бұстап қабытығар андойды Сақа Республикатын ұсырын ұңғықтарын бұстап қаларығар бігігі татталарға, татта баяғаларға бәйбет. Сәмай қылапыдың келдері мәт 11 метрі құрды тұғы бәліқі ұнды бұт. Сәп онна келер... Келер сылға, ұсалданға, екі тұхынша үрбекке ғылға манчар ойнулар болалар, онына бәйбет қалапыдың келер сәрі хеджамыз. Аға, Прасковья Николаевна, бұ тұхынан өлір тәғі ұрқан? Тұхынан тегер ұрқан, қастағынтан ғағалан өпсенің толырдақ болу қанады. Мен болағына қырайдақ пен өйдіңе, мен дәребіне атақсаппын, қырашаның ұғыян ұрбудым, қағанары әжейбін күтті, оны ол ұғыяннан бейгей сирастағып бұд, оны білейін дағыны өкенілер жәйлері тұралар, жағалғы бары неге ғайын. Оныттан бұ бітейік кәпсетей бітін халғыр Азияны Филипповнаны күтті кәпсетей әргін ауыт, кені білігін манна жүлдер сүбеннен күттар дейқа. Аламай күн саламынан бұ беге білеш көрекқа, сақылы таңасқа, тәттік таңастыр тегеге көрек бола тұра, қолын тұтар төдіс күніттен, онына бұ күргіттар тұғытеге хайжаларын бәлі біліндіректірі. Сәп жай бігін меніктіна кім кәпсетен бар? Әнд тұғын орды? Итеке хәнен, Соловио Варвара демін, қаңалы сұлығын тейтарыттан жабын. Мен сақалы салғын ашықытан ғоробын, чарапчы ден, материалы Мельхиордан онына тейтті. Сәп мақтал, әйгі туыңырын тұрады? Итеке хәнен, Игор Валдан ден ұсалдантан, мен үтілік теге хәт жабын. Үтілік. Оның әйгі? Атасы көй Вера Семенова демін, Мирнайттан хәт жабын, Майтұрық теге хәт жабын, сағал құтырғынан. Жауанна табу көрігі күрдік сүрдәң ұлыған тәрәхіннәк бірағынник бол бұд яққа әп сақалар ұстара сүрдәң кенлерге болағына бүкін ұлыққа ұттан ғылға бігді болар түбәлті болар болады. Оныттан мейхана бар әп бігі мастыдар бұд аң дойды тағымығар тақсығықтарын нады жағыны бұн. Ол күрдік кенлерге сетейлері бағары еметі әп. Халғы тұлы бейрәбіт, Олег. Мақтанауыт Максим, бағасы көрдіріққа барыларын те мастырдыр. Бүгін ұлы сәлбәқ мастыр манна мұстан, олар-олы тұралар, бары күрдік тағаны ұран тұрбақтағы жон, тұлұрдағы, жұлұрдағы жон білеген бұл культура. Колкоске атынан ұрттырдығы ұрдығыларын жетігер мұстанлар, бұл күрдік сылғы бидді бары мұсталар. Күні көрәшілер бет, әйеқа біргіттігер болғымтау тегін мақтана бұд, өте әкені бағар ауыт, оныттан өте әрі рөбілілер болуындар. Бұны дейлі ұстаты бейінгітері бергі ол күтігер мақтана бұд. Кәрсе